Tuni RVA Zomi Tongluan panin ah lungdamna thu John a lian 8 a neu 51 pan 59-na i et ciangin ah Topa Jesu in, ken a man takpi kong gen in ah, mi khatpeuh in ka thu a kepcing leh kemcingin a zuih leh cikmah hun in sihna a ciamkha kei ding hi, ci hi. Hih pen thupi in ah thuthuk mahmah hi. Kimkhatte in ah nuntakna pen hih leitung nuntakna bek sa in ah, hih i leitung nuntakna sangin a sangzaw ahi tawntung nuntakna, kha nuntakna Topa Jesu in a gen nuam ahi hi. Ken a man takpi kong gen in ah, mi khatpeuh in ka thu kemcingin a zuih leh cikmah hun in sihna a ciamkha ngei kei ding hi, a cih ciangin ah, hih leitung pumpi ahi lo, i nuntakna i kha pumpi pen, i kha pen tawntung sihna hell khung tung bek mah lo ding hi, cih pen hong kamciamna hi cih i phawk ding thupi hi. Tua tawntung nuntakna, sih nawn lohna nuntakna sungah i bual theih nadingin Topa thu za-in umin a zui mite, a kemcing mite i hih ding thupi mahmah hi. Nang le kei a kuamah khempeuh, zawng maw, hau maw, milian maw, lian lo maw ci lo in ah, mi khempeuh adingin tua pen Topa Jesu in ah phaltakin ah hong sam in ah hong pia hi. Tua manin hih i ngah theih nadingin ah bangci in ah Pasian in Abraham tungah na gen hiam cih leh, Piancil a lian 17 a neu 3 pan 9-na i et ciangin ah, Abraham pen Mesopotamia gam tawp Ur khua ah teng in ah, inn le lo le u le nau, beh le phung, khuapi tuipite tawh, a gante tawh, nasem tampite tawh nuam a sak mahmah laitakin ci le sa lam pan nopsakna hi a, ci le sa pan neih le lamte hi a, ang Pasian hauhna, Pasian nopnate a ngah theih nading le Pasian i geelna ahi Pasian mite, Pasian in hong tatkhiatna ding, a tapa hong pai nading in ah Pasian in mite tungah gupna na a sepna ding lampi a hongkhia dingin ah Abraham pen samkhia hi. Na omna pan paikhia in, na inn na lo, na khua na tui, na leitang nusia in, na beh na phungte nusia in ah kong piak ding gamah pai in, ci-in ah Abraham sam hi. Abraham in ah hih a leitung ci le sa ngaihsutna le nopsakna, khua le tui le u le nau, beh le phung le leitang le gamte iplah lo zong Pasian aw ngai-in, Pasian thu mangin ah hong paikhia a, leitung ci le sa nopsakna ahi khua le tuite, u le naute hong nusia in ah, paikhia in ah, sehnel gam hong vakvak hi mah taleh, Kanaan gam hong lut ciangin ah Pasian tawh hong kiho in ah, Pasian in ah Abraham mai, Pasian in ama kiangah, "En in, nang tungah hih thuciamna kong bawl hi. Nang pen minam honpite pa na hi ding hi. Na min Abraham hi nawn lo ding a, Abraham hi ding hi. Abram hi nawn lo ding, Abraham hi ding," ci-in ah a min laihsak hi. Pasian thu za-in a zui takpite adingin ah tuni-in ah i phawk ding. Abraham in a neihsa, a khuatui, a beh a phung, a minamte, a neihsa tampi, a leitangte nangawn nusia in Pasian thu ngai hi. Pasian thu kem hi. Tua ahih manin ah tua lai munah Pasian in ompih in ah, a min pen Abram hi nawn loin Abraham, mi khempeuhte pa, ci-in ah thu pia in ah, vangliatna pia in ah thupha pia hi. Bang hang hiam cih leh minam honpite pa in nang kong bawl khin hi, ci ngiat hi. Bang hang a bawl khin hiam cih leh Topa Pasian hopihna aw za-in zui ahih man hi. Tua ahih manin ah tua mah bangin ah tuni-in ah Topa Jesu in ah, ken a man takpi kong gen in ah, mi khatpeuh in ka thu a kepcing leh, ka thu a zuih leh, cikmah hun in sihna ciamkha ngei kei ding hi, ci hi. Tua leh Topa Jesu in ah bang gen hiam? Zuih ding, zat ding, hih ding, sep ding, bawl ding tampi hong gen hi. Ama hong tatkhiatna pen mihingte i theihbat hi lo, mihingte tawh a kikum zong hi lo, mihingte hong dong zong hi lo in ah, leitung mite gupna dingin ah mihing suahna hong la, ama i sepna bawlna khempeuh mihingte i vaihawm hi khat zong pha lo in ah, Pa deihna bangin hong pai hi in ah, Pa deihna bangin na hong sem hi. Tua ahih manin tua Pa deihna bangin na sep pen amah Pasian lam pan a hong itna objective hi a, hong tatkhiatna hi a, a hiang ei lam pan i sep ding subjective, eimah lam panin ah tua hong piak gupna i san a, i nuntak theih nadingin i va lak, i va kalsuan, i va sep, i va nek, tua kisam ahih manin ei lam panin ah hong sam hi. Tuni Abraham a sam mah bangin hong sam a, tua mah bangin ah eite in zong ama thupiaknate i zui a, ama cihna bang i gamtat leh ama i hong kamciam ahi sih nawn lo nuntakna sungah i kihel thei ding hi. Tua man kimkhatte in ah Jesu um ziau ding cih tawh kampau thei. James a lian 2 a neu 17 ah, tua ahih ciangin gamtatna in a zuih loh upna guak pen a sia hi ci. Abraham zong um mahmah, Pasian thu um henla, a hiang paikhia kei leh Pasian i thupha, a mi khempeuhte pa, kumpi ahi Messiah kumpipa, David kumpipa kipan hong pai suksuk Messiah kumpipa Topa Jesu hong pianna ding Pasian genkholhna pen tua lai ama tungtawnin hong pai lo ding hi. Tua ahih man amah in ah Pasian sapna aw za bek hi lo in ah, a gam a leitang a neihsa, a khua a tui a mipihte nusia in ah a paikhiat teh Pasian i thupha a sang ahi. Tua mah man Topa Jesu in ah ama nungzui in ama deihna bang i gamtat leh, ken a man takpi kong gen in ah, mi khatpeuh in ka thu a kepcing a, a zuih leh cikmah hun in sihna a ciamkha ngei kei ding hi, ci ahih manin ah tuni-in tua phawk ni. James a lian 2 a neu 26 ah, hu a sang lo pumpi pen a si ahih mah bangin sepna tawh kizom lo upna zong a si ahi hi, a cih mah bangin ah tuni-in ah hua hun, kipuahphat hun, ki-etkik hun, ei le ei nakpi taka kibawlphat hun, i nunglam nuntakna, i mawhna, i khialhnate en a kipuahphatna hunte hong bei kuankuan ta in ah Paskha eite in ah nopsakna, mawhmaina, Topa tawh kilemkikna, Topa Jesu lungun man ngahna ding, Topa Jesu thawhkikna sungah i thawhkik a, i mawhnate nusia in ah, i khialhnate le i hoihlohnate nusia in ah Topa Jesu tawh a thokhawm dingin, a kiging ciat dingin le tuni-a Topa thu za in a kemcing a nuntakpihte i theih nading Topa hong sapnate za in ah nuntakpih ciat ni ci-in ah a kizasak, a kihanthawn i hi. Topa in i tan ciat a dingin thupha hong pia ta hen.